welcome back to my YouTube channel. Jadi di video kali ini aku pengen ngebuat tutorial lagi nih. Di video kali ini seperti yang kalian bisa lihat sendiri di thumbnail dan juga di judul, hari ini aku pengen ngajarin kalian gimana caranya kalian bisa mengubah suara video atau suara musik itu jadi nada chipmunk. Dan ini biasanya digunain buat kalian buat reels di Instagram atau buat TikTok dan juga video-video sekolah kalian atau segala macam. Dan sebenarnya cara itu gampang banget, dan di sini aku buat tutorial. Mungkin ada di antara kalian yang belum tahu. Jadi kalau misalkan penasaran, jangan di skip ya sampai habis supaya kalian bisa ngerti. Oke, tapi seperti biasa, sebelum mulai ke videonya, jangan lupa untuk pencet tombol like, comment, share, dan subscribe channel ini. Dan langsung aja kita ke videonya. Oh ya guys, by the way, cara ini tuh work buat di Android maupun di iPhone ya. Jadi semua handphone itu bisa, asalkan kalian perlu satu aplikasi. Nah, aplikasinya itu CapCut, dan aku yakin banget banyak banget dari kalian yang pasti punya aplikasi ini. Jadi kalian bisa download aplikasi CapCut ini di Google Play Store kalian maupun di App Store ya. Oke, jadi sekarang aku akan langsung aja buka aplikasi CapCut yang baru aja aku install atau yang udah ada di handphone aku. Dan di sini kalian tinggal masukin aja salah satu video yang pengen kalian ubah suaranya. Di sini bisa dari TikTok, bisa dari Reels atau video kalian. Nah, untuk aku di sini aku lagi ambil video dari TikTok yaitu Jessica Jane. Di sini tuh kayak ada lagu DJ gitu dan juga kayak ada kata-katanya gitu. Nanti aku akan play juga. Caranya itu gampang banget. Kalian tinggal pencet aja klip videonya. Kemudian kalian tinggal scroll aja di bagian yang paling bawah sampai di voice effect. Nah, kalian tinggal pencet aja itu dan kalian tinggal pencet di sebelah yang known yaitu chipmunk, dan suaranya itu udah bener-bener keganti. Dan di sini tuh ada banyak yang lain. Di sini aku akan langsung aja kasih kalian dengerin gimana hasilnya. Woi, gue jamet nih. Ajarin keren kayak lu dong. Woi, gue jamet nih. Ajarin keren kayak lu dong. Woi, gue jamet nih. Ajarin keren kayak lu dong. Woi, gue jamet nih. Ajarin keren kayak lu dong. Woi, gue jamet nih. Ajarin keren kayak lu dong. Nah, itu dia hasil videonya setelah aku ubah voice effect-nya. Di sini aku lagi pakein chipmunks, dan kalau misalnya udah kalian tinggal save aja. Dan seperti biasa untuk resolusi di sini aku akan pakai 1080p. Dan untuk frame rate aku tinggal naikin aja sampai 60. Gimana? Gampang banget kan? Menurut aku cara ini tuh super duper worth it banget untuk kalian coba, karena dia tuh caranya super duper gampang banget, dan juga hasilnya itu bener-bener bagus banget, dan juga bener-bener suaranya itu keganti. Ini tuh cocok banget buat kalian yang pemalu gitu dan gak mau ketahuan suara asli kalian bisa pakai aja voice effect ini. Dan juga ini bisa digunain di semua handphone asal kalian punya aplikasi CapCut. Oke, selamat mencoba, semoga berhasil ya. Oke, jadi segitu dulu video dari aku. Semoga kalian suka sama videoku yang kali ini. Kalau misalnya kalian suka sama video ini, jangan lupa untuk pencet tombol like, komen di bawah kira-kira selanjutnya aku harus ngebuat video apa, dan sebisa mungkin aku akan buatin buat kalian. Share dan subscribe channel ini, dan jangan lupa untuk follow Instagram aku. Di sini aku udah taruh. Thank you for watching. Have a nice day and till the next video. Bye bye.